Mimono morikitoli net nyambane na roboti rwa senchira irenge toguska busio manchumo rigereria asentundi akabere bono nigo habamenyi be county ya Nyamira basabiro baesoki eri barengwe amaiso na kwegwa ebirore byabusa aso muruberio horachake abo ankyo na oire ekakia matuko atano alebosio asebarache gochakera sensemo ya Nyansabwa parish ria Jerusha Marindi na Sengera Imeri Goma aso muruberio hoyokuragwa nebyombe ao ebitari bya serikali byakira mo kwenekia bichugikirania ekerengo yokobarenga abamenyi kurase county ya Nyamira goikera emerongo gosechiribu emerongo ebere asebono banyareko babakurwa okuburia guchasa abananchi weso kiasobonge rengo kemerongo 53 igoro yemia nigo bono barwarete amaiso ubwatekana hinchira bamenyete murikito Stephen Nyariki agotomanya senchira wikera Mega yentunda entangani yokorengwa maiso na gosira bamenyi ba Nyamira nebirore asa bamenyi chiriwinye bakonyegete no muroberio ebyombe bitari bya serikali bya Philemon Morarapi Foundation, Resource Foundation, Right of Hope Initiative na Lions Hospital gasentunda ya kabere nande barachake umuroberio kamunoyo ankyo asa matukatano asbarene kirenga gyoikirania korigia bamenyi be county ya Nyamira wetania chiribu emerongo ebere nenjira yemo yokwirania okoboko ase amate asamarita Douglas Rutongo selisosa lero turegane kiombe kanene sana tukubwatirana tuwalchi foundation ibira tukubwatirana nekiombeke that is foundation ya Douglas Rutongo lisosa na Happy Foundation Philemon Morarapi Foundation the organization ikiarure Nairobi ya mekuruka Light of Hope Initiatives na banyagetari bande ku Lions Hospital tuega ikago sebachire konya munyore twakore exercise kekiala last time kolingoria banta maiso erinde bakanyore ebirore abande bachire face ndi yakabere kwa Philemon Morarapi standing senator 2027 igorende otuachaiga kuna ukoronjie process ya screening phase 2 phase 1 inja arete ya phase 2 phase ye ukava accounting nande ntoje tawe tuko na koteba asitoko genda phase 1 I think ntu akoretang 4000 phase 2 asengenje timu erenene actually target yaito is 20 korengana na Philemon Morarapi uyokorigie kirokyo baseneta se county ya Nyamira na boigo Douglas Rutongo Risosa uyokorigie kirokyo MC ase wodi ya Bogichora igo bereirenga ko bagusi abantu abange bagotumeka chingo gento gekogera arioki ko basaria maiso igo yababetereirie koreto moroberero igasentunda ya kabere. The reason as why abanyagetari aba bachira bange sana twanyoda abantu baita maiso na saligete sa gutumeka chingo usonye surgery yetakire watebu surgery gochiokorwe surgery ye inero tobwato umubango bali bonsi bagochikonyo batakire surgery naande partners bande nababuna tora tobwateranete tochikorana kitogochikokonya bali batakire kwa surgery ego era maiso na ara ukoro kite beauty yense ukore togomana banenjera iga maiso negendo kia maana sana korengana n'abanyagitari korwa ase kiombe gitari ya serikali kya Right of Hope nigo gwetania 53 igoro yemia y'abantu abanene bagotwara umuchando bwa maiso egento kyagerire barigereriwe asoboime. It's very okay so far. I think 15% and mainly in adults, but for children not that rampant, but it affects adults mostly. 80% of the people are suffering, so mostly people suffer from diabetes. You find someone maybe and these are things that develop and so much from the area that in Nyamira we are interested to support this community. Philemon Morarapi na boigo Douglas Rutongo ne bakuriye birogo ao nigo batebirenge ganga ya benene siasa taraikaso mwako 2027 kwedekinga goirani bare okoboko ase amate reason yenene no ko give back to the community ndu no to so meta no to kine area ayo no maria bantu kora boli bolengi geko gera toko colleagues together
na pia barengere gosenje no baseneta ngo boli njitiri ko boli baseneta chegero giana ngo ne kiobwe omoyo msie babo kichora ward lakini siasa ya Roma ina bo munya kurutwa makini bathe ba what and what ntuge ndukire na bantu betu akonyegera itangana igondere tipi aso gukorera abantu banyamire gasi yo baseneta ono iga igombware chipiri sana ngo chigo present a senate kana chorirwe ono iga moroche egasi bune na basani abatubwate igo I'm very ready. Steven Nyarikie Monde, Ensoko TV, County ya Nyamira.